Hiba nyizehnü tsü, itsarü khütoinü, hiba mübü kuyang Tsingrangba mübü ronü liro, nührü apüm künyangsehnü khehchore. Chünye kheh wünung thapcheh la khinü müdhesohre. 24 Chingyong, anyüzehlang, 4 PM. Anürü, C. Khümpising, Bible khi dangkhidangnangnung, yashila, khila, Signal Area in charge, Sarise and Atumla Setsiba. Bible khinung, Sarila, choreography, Alam and Friends. Yunü, anyingchocho, becho, achiko. Achorü, Changpong Youth Pastor. Achanga dangkhidangnang, amülungnü. Chünye kheh wünung thapcheh la lile. Ihsa te dangkhidangnangre. Hallelujah, wa Tsingrangba, chomünü jingte liba ihrü külüpba Tsingrangba he. Amii Tsingrang hiba kang, wa Tsingrangba hiba kang. Hütsürü nyüba mükiba anyüh janarü khüdurünü dangkhidangnangnü. Ihrü müyurüti kukhinü mii akapünü he Tsingrangba. Nü suroba tsüti nyümong la tsü ihrü yoba jang he, banü te dangkhidangnang rochoba. Tsingrangba nü hita shinü khümchonü micho rocho nita. Abüdongba he nü ni ala sirünung nü he miiba Tsingrangba. Hiba bekhyah la wa Tsingrangba nü singya banü nüpa. Müyurüti aza aza ya tirü wa zarü aba Abüdongba Tsingrangba he. Ala kushirü tsüti bichiba hiba mübü kula ronü lile ihrü lasih ki khüdu thsaba. Nü mübü wünungba lile ko wa Tsingrangba Jisu. Nü yo aroba müli khala ihrü sutsanü tusü nguchinung mübüre. Hütsüeko nü Tsingrangba nü müsarüti ho tinü müwajünü. Israel nengdang yangthsarü khüdu chonü, abi jümürü ninglanü ronung hi amüsa yudedu. Jingring chonü liba, Jisu surocho thapchi anyüuba ashibülung la pümji Abüdongba. Ko hila ihsa sanyaba nünüba, yutsürüti, ei kyako amüla ashuko amüdi lanü, khütoi shomülang sila, lolümnü Jisu Khrista khyüchonungba, mahkhang Jisu Khrista khyang mübünungba, züronü liro, nührü atümung khyang jingring amüla jüre, ko Jisu Khrista nenglanü, nührü atümung künyangsi khyüchore. Ihsa te Bible khirünü, ahi azengtacho lanü, Mika 5 arüh 2 tsü khütang tsitsanü khiko, ihnü hütsü thali mükhinung. Thali hütsü te trotanungba, asi azengtacho lanü, Galatiarü 4, arüh 4-5 tsü ihnü ta khinyere. Galatians chapter 4, verses 4 and 5. Ta khode bekhyah ade khingtsü rocho, Tsingrangba-nü apu tsurü müdhecho. Abi limih la ata khüdu khu rocho. Ko yuzeng pohki lirüti lichinung, ko ihsa Tsingrangba tsurüti kangnung shulüm, abi Jihudarü yuzeng pohki licho. Ta khode bekhyah ade khingtsü rocho, Tsingrangba-nü apu tsurü müdhecho. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la hütsüri ihsa atümung müwajüsohng. Shomülang ihsa te, jünü liba yunü tsü anyingchocho bechochiko. Anyingchocho bechochiko. Ko hiba Bible anyüh, Mika 5:2, kheba, Jisu Khrista mahkhang Messiah Tsingrangbarü anyingchocho tsü Bethlehem lanü ronung lileba, hütsü sha jakiba, adesü Galatiarü 4:4, bekhyah becho la, Tsingrangba-nü apu tsurü müdhecho, hi sha jakiba bekhyah akhi kya kyo ihsa te changdawünung. Ta hütsüba yang müroide, ihsanü limih tsü khüta lirocho, Tsingrangba ko Israelrü kala, abi müyurüti kala, arüh khüta rocho, hütsü ihsanü bekhyah akhi kya thingmüdhechanung. Tsingrangba-nü, abi nyitsarü Israelrü tsü, arühnü Tsingrangba amüi tenü zatsiba, Tsingrangba te müki mükuta linge sala, Tsingrangba-nü, lede hiri nyitsarüti michah tsü faithful licheh konü yore. Khüdubinü longlangchinü lichoe konü yore. Ko hiri nyitsarü, abi tsurütinü, tsami sü tsinye sala, Tsingrangba-nü nyingchoba tsü, hiri nyitsarüti, amünyi lanü lichinungba, amünyi lanü lichinungba, kheba abinü nyingchocho Messiah tsü, arüh yang ronung liro, hütsüba anyingchoba tsü, Tsingrangba-nü mütsangyangba yoba cheh konü yore. Adesüba tsü, hiri Israelrünü, Tsingrangba-nü anyingchoba tsü chamashanü arüh te anyingchoba tsü külüpnü yobanü lile. Tanye sala, hiba bekhyah müchita shila, hiri nyitsarütinü, Tsingrangba amüi tenü zatsirü, arühnü Tsingrangba yocho münyirü, hütsüri liya nye sala, arüh münyinü chingnü linge sala, Tsingrangba-nü hiri münyi lanü, lichinungba kheba Messiah müdhenungba liro, hütsüba anyingchoba tsüla, abinü mütsangyangba, abinü hiri michah tsü, longlangchinü du licheh konü yore. Ko hiba Messiah tsü choyonü licho kyo, hiba Messiah kheba ronungba liro, abi yo suro li tsü, khüdubinü Bethlehem, Ephrata, David yangza khe liro, hütsülanü suronungba eba choyocho ihsanü ngure. Century, century, century adrong, shangnü shang bekhyah adrong tsü khutsiko. Tanye hiba choyoba Messiah tsü, hiba jaka lanü, hiba mütüm lanü, adesüba tsü Bethlehem lanü, suronung eba choyochoba hütsü tsü tikehcho ihsanü ngure. Ko adesü arühnü zadeba tsü, Israelrü michah sü yangthsarü asironungba liro. Israelrü michah kheba Tsingrangba-nü nyingchoba, anyingchocho akhümchorü, anyingchocho langnürü, anyingchocho yangthsarü, sü ronungba liro, ko abi nyitsarü lichinungba, mahkhang nyüchehchanungba, mahkhang freedom jünungba nengdang kheba ronungba liro, hiba neng tsü Emmanuel ko tsinung eko yonü lile. Bible la yoba tsü, Emmanuel, Tsingrangba ihsa te lile, mahkhang Tsingrangba ihsa yola lile. Hiba anyingchoba, Tsingrangba-nü anyingchocho kheba yangthsarü Israel michah yangthsanungba, mahkhang arüh michah langnünungba ronung liro, abi neng tsü Emmanuel thsanung, Tsingrangba ihsa yola lile. Tsinü tsi, hütsüri, Tsingrangba abi ronungba, Khrista, nyingchonü liba Messiah ronungba tsü, tsinü tsi achoyo liko, Old Testament la ihsanü ahi azengtacho lanü thingde. Messiah ronungba, Jisu Khrista limih la ronungba tsü, Old Testament ahi azengtacho lanü, azikehrü babanü, choyorü babanü, tsinü tsi choyonü licho ihsanü ngure, ko hütsüba tsü, tikehchoba ihsanü Bible khu ngure. Arühnü choyoba atümung tsü, tikehcho ihsanü ngure. Ko hila azikehrü Mika, kheba Israelrü khüdubinü arüh yukhila, Arüh atsangyanü jingba lide, mahkhang arüh atsanü jingba lide, phamülingnü jingba lide, hiba Mika hi tsü, azikehrü Mika hi tsü, hütsüba bekhyah abi tsü khütang active thsanü, khütang rezinü hingdadanü liba bekhyah khüdu thsashi konü yore. Ko hiba azikehrü Mika-nü, abi choyohba bekhyah tsü, abinü choyohba bekhyah tsü, yangthsarüti hiri lichoe konü yore. Jotham, Ahaz konü Hezekia, hiri yangthsaba bekhyah, hiba Mika-nü choyohchoe konü yore. Ko hiri yangthsarütinü arüh yangthsaba tsü, hütsüri century 8 achangkalang, ko century 7 adikehlang, arühnü yangthsa thsade Mika-nü choyohchoe konü yore. Hütsüba kang tsü, tsi 779 lanü tsi 697 BCE bekhyah, hütsüri Mika-nü hiri yangthsarü yangthsa bekhyah abinü choyohchoe konü yore. Hütsüba bekhyah, Israelrü ko Judarü tsü, khüdubinü, Assyriarünü arüh tsü kohchiba, Assyriarünü arüh tsü müchiba, arüh khüdubinü tsa surola, phamüling surola, chungchanü li bekhyah thsachoe konü yore. Hütsü bekhyah, Assyriarünü hütsüri, arüh yo kihkulang king, arüh yo capital Samaria tsüsü, arühnü kohchiba, müchiba licho, hütsü 722 BCE la thsanung. Adesü kihchinglang Juda, hütsüsü, adila army nü, military nü treat thsaba, adila hütsüri sipairünü mükangdiba, arüh tsarüpoki arüh liya bekhyah, hiba Mika-nü choyohchoe konü yore. Hütsütade, adila hiri Israelrü michah, arühnü adila Tsingrangba amüdhenü zatsiba, Tsingrangba mübünungba tsü bichiba, arühnü adila singkalap mübünung dikehrü, arühnü kyochi mübünung dikehrü, arühnü mübü müyang tsü arühnü changyang tsirü, arüh yo social life, arüh yo akang lili, suro lili atümung tsü adila yuje mücho injustice, atsangyanü jingba, hütsüri li bekhyah tsü, Mika-nü choyohba tsü arüh nengdang judgment, adila yukhaba tsü arüh nengdang rokoba choyohnü thsachoba ihsanü ngure. Hütsüba bekhyah, hütsüri mükimüde thsanü li bekhyah, Mika-nü hütsüri arüh michah yukhaba yonü bekhyah la, hütsüri adesü, Tsingrangba yo anyingchoba tsü, hiba atsangyanü limih la, mahkhang tsürü limih khüdula tsü, khüdubinü anye kanung ki zarochoe konü yore. Tsingrangba-nü nyingchoba, Tsingrangba-nü nyingchonü liba tsü, khüdubinü hiba atsangyang limih khüdula tsü, khüdubinü anye müyangnung ki rochoe konü yore. Hütsünü Mika chapter 5, Mika ahi 5 la, ihsanü thing müthichide, Tsingrangba-nü kheba abi nyitsarüti te, arüh jürümürü bekhyah-nü, arüh turü chichahnü, anyingchoba liro Israelrü te, hütsüba anyingchoba tsü khüdubinü secure la lichoe konü yore. Abi anyingchoba tsü mütsangyangba khüdubinü akhümcho la, tringtring nü lichoe konü yore. Hütsüba tsü, hiba covenant, kheba Tsingrangba-nü arüh te Israelrü te nyingchonü liro, hiba anyingchoba tikehnungba tsü, David yo trah lanü, David yo line lanü, lineage lanü, ronungba lile konü choyohcho ihsanü ngure. Hütsüeko, hiba, langdarü ronung liba tsü adesü, Jerusalem, khüdubinü atangshi, khüdubinü royal city, khüdubinü ahechi yangdi khüdulanü ronungba mah, tanyisüla hiba Israelrü michah langnürü asi ronung liba tsü, yangza ikya khüdu Bethlehem lanü ronungba lichoe konü yore. Israelrü michah yangthsarü khüdu, asi yangthsarü khüdu, langnürü khüdu ronung liba tsü, Jerusalem khüdubinü ahechi, acho asi, atangshi, yangdi khüdulanü mah, tanyisüla yangza khüdu, atangshinü müliba khüdu, Bethlehem yangza khüdulanü ronung lichoba yo ihsanü ngure. Bethlehem hiptsü ihsanü khübi thingba thishinung. Biblical times lanü, hütsüri Bible la ihsanü thingba thishide, hiba hitsü khüdubinü yangza khüdu, atangshi, atangshinü mütangshiba yang khüdu thsashe konü yore. Hiba Bethlehem hila tsü David sanyabürü David, yangthsabung David tsü hiba mütüm lanü müsurochoe nünü hiba Bethlehem hi tsü parünü mümüdheba lakhu tsiba, parünü mütsüba, münguba tsiba khüdu jaka thsashe konü yore. Hütsüba la tsü, tanyisüla Tsingrangba-nü nyitsarü aikya mii thimüsureba tsü, mahkhang Tsingrangba-nü yangza khüdu mii thimüsureba tsü hila ngusohre. Bethlehem yangza ikya khüdu lile, tanyi hilanü Israelrü michah yangthsarü, langnürü asi khüdu thoshisho ihsanü ngure. Ko hiba yangthsaba, hiba mütüm lanü ronung liba hiba yangthsaba tsünü, Assyria kyonü, arühnü hütsüri sipai tase hiba yangthsarü, khode yangthsarerünü arüh pohki, hütsüri sipairü achungnü chung, azirünü nüba aikya tashi sipairünü jingba yangthsare. Tanyi hiba yangthsarü kheba Israelrü michah langnürü asi ronungba liro, hiba hila Assyriarü, arüh ro, nyitsarü sabairünü yangthsa müthsanung, tanye abinü, hütsüri abi yo nyitsarüti, Tsingrangbarü nyitsarüti tsü, abinü sanyarü khüdu kyo, shepherd khüdu kyo, abinü hakümnung, nyanung e konü yocho ihsanü ngure. Ko hiba suronung liba mütam hi tsü, khüdubinü sanyarü michah, sanyarü. Sanyarü michah, sanyarü, sünü Tsingrangba nyitsarüti, mahkhang Tsingrangba yo santi tsü, abinü sanyarü kyo, yangthsarü khüdu kyo, sabairünü, nyanungba mah, shüpnungba mah, tanye sanyarü khüdu kyo, abi yo santi tsü, shüpnungba nengdang, ronung ko, santi, Tsingrangbarü santi, rünü liba, captivity la liba, hiri tsü, lichichanungba, ronung konü, yochoba ihsanü ngure. Khode ihsanü thali background la thingbathi suro. Jerusalem hi tsü, khüdubinü hütsüri, Tsingrangba yo tase alongshung. Tsingrangbarü, God's power center. Khüdu thsanü lichoba ihsanü ngure. Tanye hila lirü nyitsarütinü, Tsingrangba tsü hütsüla lile, abi yo presence tsü hütsüba li mütam la lile. Tsingrangba yo tase tsü hütsüba mütam la tsü lile. Tanye hiri nyitsarütinü, arühnü azü, azünü adila, arühnü hütsüri singlongrü mübünung dikehcho, arühnü kyothri mübün mübünung dikehcho, arühnü Tsingrangba chah yutsiba lanü shimüi adesü arühnü hütsüri, arüh mübünyücho mübü, arüh thsanyicho thsa hita libicho e konü yore. Hütsü bekhyah Mika-nü adila, hiri nyitsarüti, arüh atsangyanü chingnü liba, yuche müchonü chingnü liba, hiri michah tsü adila judgment, yukhaba nengdang abinü chocho e konü yore. Mika-nü. Hiri nyitsarü michah abinü chocho. Adesü Mika-nü, azikehrü Mika-nü yoba tsü. Adela arüh münyingang, hiri nyitsarüti münyingang. Adela akhingchi tsü, hiba Jerusalem. Khüdubinü Tsingrangbarü tase liba, ahechi liba, Jerusalem hi mii nü khülunungba yo, abinü choyocho ihsanü ngure. Arüh nyitsarü münyingang, Jerusalem tsü khülunungba kangcho. Tanye adesü Mika-nü arüh te thali lümkeh shili yoba tsü. Hütsüba shita bekhyah la yoba tsü. Tsingrangbarünü nyingchoba. Messiah, sü arüh khümchonung ronung liro, hütsüba nengdang anyingchoba nengdang sü, arüh khyang alongdi jücho sü ihsa te ngure. Mika shidi la nguba tsü. Adesüba tsü Tsingrangba-nü arüh turü bekhyah-nü, jürümürü bekhyah-nü, Israelrü te nyingchoba tsü, nyümong khüdu arüh khyang akhümchonungba, arüh khümchonungba, Messiah anyingchoba khüdu müthinungba Tsingrangba-nü nyingchonü lile. Hütsüba nyingchoba, Messiah arüh khümchonung ronung liba tsü, Mika-nü hütsü yo alongdi ngusohcho sü ihsanü ngure. Hiba hi Old Testament la, ahi azengtacho bekhyah choyochoba lile. Ko Mika-nü choyoba tsü Bible khirünü khütang tsü khiko. I Bethlehem yangza khüdu lanü, hiba Messiah tsü ronungba e konü choyocho lile. Hütsüba dikehba tsü, khode rocho kang ihsanü, asi azengtacho ihnü khiba Galatiarü müya müya münga la thingkang ihsanü ngunung. Tsingrangba Jisu Khrista, anyingchocho bekhyah khode bechochicho, hütsütade Jisu Khrista limih yang rocho e konü ihsa te yonü lile. Hütsüeko hila ihsanü thingba shide, Galatiarü müya, müya arüh müya ko münga la thingba shide. Ihsanü tsingdhinung hila, tsingdhinungba khüdu ropire. Tsingrangba tsü, mahkhang Jisu Khrista tsü, khode rocho ko ihsanü tsingdhingre. Anyüu la tsü, abi khüdenü rocho. Asangba la tsü, abi khüta rocho. Mahkhang amüyuba la tsü, abi tu külüpnung rocho. Ko ihsanü question müya, ihsa te tsingdhingsohre. Hütsüba lalingba tsü ihsanü khüdu khanglang khüdu thingbanung. Akhudiba tsü, abi khode rocho, ba ihsanü tsingdhingkang, arüh müya e la, verse 4 e la hita yonü lile. Khode bekhyah tsü bechochicho. Mahkhang khode bekhyah atekhing tsü rocho, ko yonü lile. Khode bekhyah tsü atekhing rocho. Abi khode rocho ba ihsanü tsingdhingde, Bible lanü lalingba tsü, verse 4 e la yoba tsü, khode bekhyah tsü atekhing rocho. Hütsütade Jisu Khrista tsü limih la rocho. Ihsanü historical point of view, ihsa yukheh la binü thingba shide, Jisu Khrista tsü abi limih la süba tsü, abi kanglinung eba tsü, hütsü tsü müthehchungcho. Abi limih la ihsa nengdang süba abi kanglinungba tsü müthehchungcho. Hütsünü abinü abi yo messengers ti hiba limih atümung la abi yo yusi hirüti müthehchehcheh konü yore. Ko tuba tsüta müthehchehcho kang abi ronungba kheba bekhyah atekhing liro, ko kheba bekhyah la atekhing la abi rocho, hütsüba tsü khütang atungde khüdu thsachonü abinü limih atümung yang müthehcheh konü yore. Adesü ihsanü biblical la binü ihsanü thingba shide, ahi azengtacho la ihnü kobe yotsi chore, Jisu Khrista Messiah anyingchonü liba hiba limih la Messiah ronungba tsü, ahi azengtacho la, azikehrü adrongnü, nyitsarü adrongnü choyocho ihsanü ngure. Ihnü tsüri atümung chomülang khi müyanung. Tanyesüla, hila, abi ronungba bekhyah athonguba tsü ahi azengtacho, papa la ihsa khyang atüzü ngusohcho ihsanü ngure. Ko Daniel takula, ihnü khüdu du khinung, Daniel takula yoba tsü, Tsingrangba-nü Daniel te hita yochele. Tsingrangba-nü Daniel te yoba tsü, Jerusalem kheba khüluba liro, hütsüba külüpchiba, hütsüba külüpba Jerusalem külüpchiba khangde, kangtsü müyüba kyureba asang khangde Jisu Khrista tsü ronung. Adaba tsü Jerusalem külüpchiba khangde 483 years khanglang Jisu Khrista tsü limih la ronungba, Daniel chatila ihsa te yocho ihsanü ngure. Hütsüeko, ihsanü Bible lanü thingmüthishide tsü, Jisu Khrista limih la roba tsü, abi bekhyah shita la rochoekonü, ihsa te Bible khunü ihsa khyang nyichehsohre. Ade anyüuba la ihsanü thingmüthishinung, abi khüdenü rocho. Jisu Khrista tsü khüdenü rocho kang hita yonü lile, 4b la yoba tsü, Tsingrangba-nü atsuthre müthehchoekonü yonü lile. 4b la yoba tsü, Tsingrangba-nü atsuthre müthehcho. Jisu Khrista tsü Tsingrangba rü tsurü khüdu lile. Tanyi abi limih la ihsa nengdang abi shutsa kang rochoba ihsa apümnü müdhenü lile. Hütsüri limih la ihsanü Efesia la thingmüthishide, ihsa tsü adila amünyi la süpü lichoekonü yore. Adaba tsü anüla ihsa tsü asücho licho. Hütsütade abi rocho. Ihsa tsü adila münyi pohki liba, adila Tsingrangba yangchinungba tsü mükohba lichoekonü yore. Efesiarü Romrü asang lanü thingmüthishikang. Hütsütade abi rocho. Ko ihsa tsü adila Tsingrangba rü ahechi tsü münguchiba lichoekonü yore. Tsingrangba rü ahechi tsü münguchiba licho. Romrü asang mükyüba asang. Hütsütade Tsingrangba-nü abinü müiba atsuthre tsü ihsa yang khümchonungba, abi tsurüti, anyitsarüti khümchonungba abinü müthehchoekonü yore. Abi khode rocho, abi khüdenü rocho. Abi tsü Tsingrangba chahnü rocho, ko ihsa münyi la ihsa sünung lide, ihsa khümchonungba, abi müyurüti, abi nyitsarüti khümchonungba rochoba lile. Asangba la, abi khüta rocho. Jisu Khrista tsü khüta rocho kang hila 4c la ihsanü ngunung. Abi tsü ata khüdu chahnü surocho, ko yuzeng pohki surocho konü yonü lile. Jisu Khrista tsü ata khüdu chahnü surocho, ko yuzeng pohki surocho. Hitade ihsanü Tsingrang rü tsurü khüdu khütaba ata khüdu limih shutsa la ata khüdu chahnü surochoba ihsanü tsingdhingba lire. Mahkhang hütsü tsü ata tsü tuo ko ihsanü lümdhire. Tanyi Jisu Khrista tsü Tsingrang rü khüdu lile, tanyi abi limih shutsa la ata khüdu chahnü roba khu tsünü abi tsü adila fully human. Nyitsarü khüdu kangba rocho. Tanyi abi tsü fully God konü yore. Abi tsü nyitsarü ata, shutsa ata khüdu chahnü roko. Abi tsü nyitsarü, fully nyitsarü khüdu lile. Tanyi abi apüm chachahnü, abi tsü Tsingrangba e konü yocho ihsanü ngure. Ade Paul-nü anyibu la yoba tsü, Jisu Khrista tsü yuzeng pohki surocho e konü yore. Jisu Khrista tsü yuzeng pohki surocho. Hila, Jisu Khrista tsü yuzeng pohki surocho eba. Hiba lanü Jisu Khrista-nü ihsa te reveal thsaba tsü, ihsa te khüdu mishaba tsü, abi tsü khüdu binü ayocho nyitsurü khüdu. Abi tsü khüdu binü ayocho nyitsurü khüdu, sünü Tsingrangba yo yuzeng tsü abinü fulfill thsajüshe konü yore. Tsingrangba yo yuzeng tsü abinü akoh ngusohshe konü yore. Amüyuba la thingde, abi tu nengdang rocho. Jisu Khrista tsü limih la tu nengdang rocho kang verse 5 la hita yonü lile. Ihsa yuzeng pohki liba lichinungba. Yuzeng pohki lirüti lichinungba, hütsüba kangde ihsa tsü abi tsurü kangnung nengdang abi tsü rocho e konü yore. Yuzeng pohki lirü lichinungba ko abi tsurü kangsohnung nengdang rocho e konü yore. Khode redeem, hila khode lichiba ko yoro, hiba hi tsü khüdu binü freedom word khüdu lile. Khüdu binü nyüje nguba, yangza nguba, nyüje nguchoba yo khüdu word khüdu lile. Hütsüeko, abi limih la roba tsü, abi limih la rocho khunü, ihsa limih la yuzeng pohki arüba la licho, hütsülanü ihsa kang nyüje jüshe konü yore. Hütsülanü ihsa kang free thsajüshe konü yore. Hütsüeko abi rocho khunü ihsa nyitsarü kang yuzeng pohki arüba la lichoti ihsa kang nyüje jüsho. Jisu Khrista rocho khunü ihsa kang tsü hütsüri, ihsa yo münyi atümung lanü abinü ihsa kang lichicho, ihsa kang nyüje jüsho, ko ihsa Tsingrangba ko ihsa kya la achingkita atsa külüpjüsho konü yore. Abi rocho khunü, ihsa Tsingrangba ko ihsa kya la achingkita külüpjüsho. Ko adesü, ihsa tsü adila yuzeng pohkinü ihsa tsü lichicho, hütsü khunü ihsa tsü adila nü ko ih tsü Tsingrangba tsurü kangcheh konü yore. Adila ihsa tsü Jisu Khrista limih la roba tsünü abinü ihsa tsü redeem thsajüko. Ihsa khyang tsü adila lichiko. Hütsü khunü ihsa tsü nü ko ih chünye yutsirüti, nü ko ih tsü Tsingrangba tsurü konü tsire. Amiiba jünirüti, Tsingrangba-nü nyingchoba bekhyah shitala hiba limih la Jisu Khrista tsü müthehchoba lile. Century shang adrong tsiko, bekhyah adrong khu tsiko, choyurü azikehrü adrongnü Jisu Khrista Tsingrangba-nü nyingchonü liba Messiah ronungba tsü shangnü shang ahi azengtacho linanü azikehrü papanü hütsüri choyo papa, sünü tsi choyonü rochoba lile. Ko hütsüba choyoba tsü, khode bekhyah tsü te khing rocho, khode bekhyah tsü pehchochicho, hütsütade Jisu Khrista tsü limih la rosohchoba lile. Chünyesü, ihsa hütsüba la mungyale. Chakang tsü hiba Christmas, ihsanü mungyale. Kang mah khu ihsanü Christmas mung la khu tsire. 2020 la sü mung la khu tsisoko. 2021 la sü mung la khu tsisoko. Khürü nengdang Christmas sü kang yare thanyang rore sü mung royanung. Khürü nengdang thare müke sangre mung yanung. Tanye Christmas sü kang mah khu ihsanü mung du la khu tsiba, tu amii müliba, achingcho müliba la khu sokang. Nü ko ih nengdang Christmas sü tu thsanung. Tsingrangba-nü nyingchoba bekhyah tsü pehchochiyale ko. Kang hajar nye belang Jisu Khrista tsü limih la roko. Ko kang mah khu ihsanü Christmas te abi ronungba ihsanü chehchonü mungyare. Shomülang ashibülung shichoba kunda münga thüro khanglang hütsüba bekhyah tsü pehchochinung ko Khrista tsü suronungba lile ko ihsa kukhidi la. Ihsa yutsirü kala suronungba lile ko. Hütsüeko Christmas tsü kang mah khu ihsanü mung la khu tsire. Tanye süla hila khüdu yonyüba tsü ihsanü Christmas tsü mung la khu tsire. Tanye süla ihsa Khrista la akang asi kangnungba alongdi mülila ihsanü Christmas tsü la khu tsikhang. Nü ko ih nengdang Christmas tsü tu achingcho thsanung. Khrista la ihsa tsü akang asi mükangchilikhang Christmas mung tsiba tsü akhu tsiba kang mung tsiba amii müliba Christmas tu khüdu thsanung ko. Mahkhang Messiah suronungba liro ihsa te. Hütsüba Messiah tsü nü ko ih akang la mükhehchokang. Hiba Christmas tsü sü ihsa nengdang amükang du thsanung. Hütsüeko amiiba jünirüti, ihsanü chakang Christmas la la, ihsanü hiba Christmas la la, Abüdongba, anyingchoba, Tsingrang, hiba Messiah tsü ihsa yang ronung liro, hütsü tsü ihsa kukhi la, ihsa akang la, ihsanü khehchonung. Tsingrangba ihsa kukhi la khehchonung. Hita kang Tsingrangba-nü atsa mii nü kyangchonung ko. Tsingrangba-nü lasih khing changyangnü liba mii Tsingrangba-nü külüpshichonung ko. Tsingrangba-nü ihsa münyi la rünü liba la mii Tsingrangba-nü lichichonung ko. Tunüo Israelrünü hütsüri Tsingrangba-nü anyingchocho amüla yoba nye. Tsingrangba-nü arüh kang tsü khütang sü müinü. Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarüti Israelrü tsü müinye. Arühnü yocho münyi dikehcheko. Tsingrangba amüi tenü zanü lichicheko. Hütsüri arühnü kyothri Tsingrangba mübünung pehjüba. Arühnü kyothri mübünung dikehcheko. Hütsüri liyade, arüh adela atsanü ching, arüh lili atümung atsangyangnü ching, arüh münyinü chingba, hütsüri alongdi müli khüdu surola, bekhyah khode pehchochicho, Tsingrangba-nü abi tsurü Jisu Khrista, Messiah tsü limih yang müthehcheko, hütsü khunü arüh tsanü liba kyangjücheko, hütsü khunü rünü liba arüh kang lichicheko, hütsü khunü ayurü suroloba tsü nyüchehcheko, hütsüeko amiiba jünirüti. Chakang Christmas la. Ihsanü sü hiba Christmas anengdanung mung la khu mütsisohnung. Shomülang ihnü yocho kyo. Kunda münga thüro liba khangde. Tsingrangba-nü nyingchoba bekhyah tsü pehchochinungba lile ko. Hütsütade ihsanü Khrista tsü ihsa kang la khehchonung mükamnung. Ade asi azengtacho la. Luk anyüh mükyüba münga lanü thingchoba khang. Ihsanü hila nyitsarü khüdu ngunung anengnü Simon. Simon konü nyitsarü khüdu ngunung. Ko hiba hi tsü Jerusalem nü lirü nyitsarü khüdu. Ko hiba Simon hi tsü khüdubinü Tsingrangba jingring jürü nyitsarü khüdu thsashe konü yore. Bible nü la yoba tsü. Tsingrangba jingring jürü nyitsarü khüdu. Ko abi tsü amnünü jingnü liba nyitsarü khüdu thsashe konü yore. Ko hiba Simon nü hita Bible la yonü lile. Hiba Simon-nü yoba tsü, Tsingrangba-nü nyingchoba Messiah tsü, abinü tsünü müngudela, abi müsünung-e ko, abinü Tsingrangba te nyingchocho-e konü yore. Tsingrangba-nü nyingchoba Messiah tsü, abinü tsünü müngudela, abi müsünung ko, abinü nyingchocho-e konü yore. Hütsü bekhyah la Mary ko Joseph anyünü, hütsüri Jisu Khrista tsü Jerusalem amübükuhlang, adela Tsingrangba khyang khakhuchinungba nowüde. Hiba Simon tsü, amnünü jingba, amnünü abi khyang hiba amübükuhlang tsü nowüche konü yore. Khode amübükuhlang tsü nowücho, hitade Simon-nü Jisu Khrista tsü khode abinü ngucho, abinü abi kheh la khyüpü, wüpü, abinü Tsingrangba khyang anengse jücho konü yore. Tsingrangba te anengse jüba tsü, adela ihnü kulibo mung atachi la tsisohng konü Tsingrangba khyang anengse jücho konü yore. Hiba Simon-nü, Tsingrangba-nü nyingchonü liba Messiah tsü, müngudela abinü müsünung-eba, abinü nyingchocho kyo, abinü hiba Messiah tsü, ngupü du abinü, akang tsü changkacho-e ko. Hütsü kyoba hiba Simon kyoba la, shomülang ihsa yutsirüti, khütoi-nü chakang, hiba Messiah ronung liba, Khrista ronung liba tsü, nü ko ih akang la khyüchoba, la khusohnungba athongchi khyüba liro. Khütoinü Khrista tsü nü ko ila sila surosohnung eba athongcheh khyaba liro. Ihsanü athongcheh mükhyaba likhang rung amiba jünirüti. Ihsa nengdang bekhyah amünung mühle ko adesü bekhyah lile. Kunda münga tharo khanglang Khrista Messiah tsü limih la ihsa yang thali ronungba lile ko. Hütsüeko ihsanü akang rungnümnung. Simon kyo ihsanü nyingchonung. Tsingrangba te shomülang hiba bekhyah lanü ihsanü Tsingrangba te nyingchonung. Chakang Messiah kheba ihrü yang ronungba liro, suronungba liro. Hütsüba tsü ih yalkang la, ih lasihking la, ih kukhi la müsuro dele hiba Christmas tsü mükhusohnung ko ihsanü anyingchoba khüdu kyonung. Tsingrangba jingte anyingchoba kyonung. Hita kang Tsingrangba-nü ihsanü khode ihsa lasihking la, ihsa kukhi la, ihsa lili la hiba Khrista tsü surosohro, Tsingrangba-nü ihsa kang atsami kyangjünung ko. Lasihking tsangyanü liba külüpchijünung ko. Münyi la rünü liba lichijünung ko. Ayurü suro la liba lanü nyüchijünung ko. Hütsüba anyingchoba bekhyah tsü ihsa amünyichi bechoro ko lile. Hütsüeko ihsanü akang atümung khakuchaba hiba Christmas ku Messiah Khrista tsü ihsa akang, ihsa lili, ihsa kukhi la khyüchoba hiba Christmas mungcho amüwanung thsasohnung hiba yukhunü ihsa te changdare ayuchirü atümung Tsingrangba-nü müwajüng.